West Karbi Anglong number 9 Amreng MAC constituency akang arlo Baida Pathu aklam along Phre achiklo niphai 27 arni BJP 9 number Amreng Mandal Committee pen chepatirpi ponsi mass joining mate song kachepokdun amei kepado. Labangso mass joining amei along APHLC asong lapen Congress atum amethang asong che-osi BJP asong along kachepa-okdun rinti. Kadokave bang 300 sose bangphu bangphi atum methang asong che-osi BJP asong along chingbedun. Alu sarpo lamthe along CEM Tuliram Ronghang kejaipon ke Amreng MAC constituency along pachingthur nangji ason an isi pen isi kepachun ponji aphan bor-i ponvekpo. Non pini BJP asong along nangkachepa-okdun atum aphan aning aklong pen dengponsi ning isipet pen klemrapet damrapet nang. Kachingthur asai an mate sorkar pen nangkele anta kepale-etji aphan bor-i ponpo puta lamthe along jaipon. Keklem ponji aphan bor-i ponpo. Lapen ke hithiri angbo nangtum kachiningri akagor, jongjong kachingri an an tame nangkepeleji aphan neli bor-i ponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo thon nanglitum. Jengkha tovarpi pen Baida an black topping atovar kesemar ponji aphan tame scheme padeng ponpo. Pinpur alo along kejong pon anta isi pen isi pachun ponvekpo. Baida along open stage lapen riso ejang atum aphan ason ason kepathu aklam semar pipo puta rat athengno lamchak chipi ponthu. Labangso amei along amat longle apatta ta akejoi pen ronbak ponthu. KAAC EM Rina Terangpi pen chepahemphu pon amei along alu sarpo kachetongdun KAAC CEM Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, 20 number Baithalangso MLA Rupsing Teron, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, EM Mongol Sing Timung, APHLC pen kache-o abangphu Bijoy Tokbi lapen kaprek kaprek BJP kethe keding atum chetongdun rinti. Nelitum kopi apotsi APHLC asong che-o pen BJP asong along kachepa-ok ma pulote neli mo het setame rat along setame neli ningjelo. Labangso alamthe abangke mo het ason akhak lo. Kedamtang penang an arni dolo APHLC kedodun. Lapen penang an alam neli Central Committee alam setame arjulonglo, haladak kadikdak sai alam neli penang an chinidun. Lasi neli pulo, J I Kathar pen jongsi chepamelo pulote, Angtong Ingti Kathar atum abangke ning oipo. Lapen ke Angtong Ingti Kathar atum pen jongsi chepamelo pulote, J I Kathar atum abangke ning oipo. Lapusonsi kachekak angring abangke thetan bom. Lapen ako kache-odun bom atum ta do. Nangli mathanon, koson ming halaso, Rajan Timung. Rajan Timung setame APHLC che-o pen akaprek asongsi halata amahang apathek. Koipusi pathek nangkok ma pulote APHLC atum kakedam, kedo kedam, keklem kedam, kachetonte pusi hala setame che-olo. Long throksi lo kejoin tang program ar Amreng MAC constituency pen lapen ke pini Baida along Kopilangso polling station along pangrumpet pen bang 300 sose abangphu bangphi atum dak pini APHLC ke-ongdung aphai ke APHLC lo lapen Congress pen che-osi pini BJP aparty along mate Team Karbi Anglong along nangchepa-okdunlo. Laso kedeng karcho, laso amei chonat lapen ke ilitum MP chu kedamtang tame dak Kopilangso ke dak ongdung avote pensi pehailo. Laso ke opposition ke dak nanghaidunde, lasi MP aning keme pen pini dak arat atum pen an esan chora pruji pu aphansi kevang alangli MP tame akaprek asai ingdeng chibikok pensi isi a-polling station along vangsi alanglisi rat pen dak an chora petji pu, ok an chora petji pusi pini laso asai ingdeng along pachetonsi. Borthol pen Priyanka Balmiki, KATV News.